Reit, pedwar ec, gair pwysig fan hyn yn amlwg o dau air ydy momentwm a cynyddu. Reit, yn edrych at y dalen dau, ydych chi'n sylweddoli mae momentwm ydy mass. Momentwm ydy mas lluosi efo cyflymder. So mae'n farc am just cyfeirio at yr hafaelod yna. Mae'r hawdd. Ac felly, os mae'r cyflym, os mae'n tanio'r raced yna, mae'r cyflymder yn cynnyddu. Mae'n gyflymach. Right. Cyflymder yn cynnyddu. Ac felly mae'r momentum yn chi'n nid o'n daclus eich nad i wrth gwrs cynnyddu. OK, so mae mas yn gyson, fwy neu lai, y blawn pwy mae'n colli tanwydd neu tanwydd yn llosgi, ond really, os mae'r cyflymder yn cynnyddu, mae'r rhaid bod y momentum yn cynnyddu. Nice. A dyna diwedd pedwar.